Shalom Permata, mejuah-juah man banta kerina. Hari ini kita akan kembali mengikuti PA online kita seperti biasa di minggu ini. Aku yakin dan percaya teman-teman tetap menjaga kesehatannya dan tetap semangat dalam mengikuti PA kita kali ini. Begitupun teman-teman, aku harap teman-teman tidak patah semangat, tetap bersukacita di mana teman-teman berada dalam menjalankan aktivitas teman-teman seperti biasa. Begitupun, meskipun hari ini kita masih ber-PA secara online, tapi itu tidak mengurangi sukacita yang kita dapat daripada Tuhan. Hari ini, di PA kita kali ini, kita akan belajar firman dengan tema Kubereken Bagi Si Ngena Ate Dibata yang akan dibawakan oleh pertua kita nanti. Untuk itu, kita akan masuk kebaktian kita, kita persiapkan diri kita, kita persiapkan hati dan pikiran kita dengan sebaik-baiknya. Kita akan angkatkan pujian kita dari lagu kita yang pertama, Kai Bentan-Bentanndu. Sebelum memasuki kebaktian kita, mari kita satukan hati kita, kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa yang bertakhta kerajaan surga, terima kasih Tuhan kami ucapkan kepada-Mu buat penyertaan yang Kau berikan kepada kami, buat berkat yang boleh kami terima daripada-Mu Tuhan. Begitupun Tuhan, pada hari ini kami anak-anak-Mu Permata Immanuel sudah dapat kembali mengikuti PA online kami seperti biasa Bapa. Bapa, kami berdoa Tuhan, biarpun PA online yang sebentar lagi kami akan ikuti ini Tuhan, dapat Engkau berkati Bapa, dapat menjadi berkat kepada kami Bapa, dan biarpun Tuhan, kami juga berdoa buat pembicara kami nanti yang akan membawakan firman kepada kami. Kiranya Tuhan, Engkau yang boleh memberikan kekuatan untuk pembicara kami, dan biarlah firman yang boleh kami dengar pada malam hari ini dapat kami pakai nanti di kehidupan kami sehari-hari. Kami juga berdoa Tuhan untuk keberadaan teman-teman kami Permata di mana pun mereka berada Bapa. Mungkin ada beberapa dari teman kami yang hari ini tidak boleh ataupun tidak bisa mengikuti PA kami Bapa. Kami juga berdoa Tuhan untuk mereka, agar pun di PA selanjutnya teman kami dapat boleh bergabung mengikuti PA bersama kami. Di atas itu semua Tuhan, kami mohon ampun atas dosa yang telah kami perbuat. Kiranya Tuhan Kau ampunkan dosa kami, agar pun kami berkenan di hadapan-Mu. Sebentar kami akan memulai PA kami. Doa ini kami serahkan dalam tangan pengasihan-Mu. Yesus Juru Selamat kami. Haleluya. Amin. Teman-teman, saat ini kita akan menyatakan syukur kita kepada Tuhan. Kita mau mengucapkan syukur kepada Tuhan buat kasih yang Tuhan berikan kepada kita, buat rencana, penyertaan, dan masa depan yang sudah Tuhan siapkan buat kita semua. Kita mau nyatakan Tuhan itu baik. Kita mau menyatakan Tuhan itu sungguh indah. Kita angkatkan pujian kita, Bersyukur Selalu Bagi Kasih-Mu. Saat ini kita akan memasuki firman Tuhan. Teman-teman, aku undang untuk mempersiapkan hati dan pikiran kita agar kita dapat fokus mendengar firman Tuhan nanti, dan biarlah kita seperti rusa yang haus rindu akan aliran firman yang akan Tuhan berikan kepada kita. Kita dekatkan hati kita sambil kita mempersiapkan diri kita, kita angkatkan pujian kita seperti rusa yang haus rindu aliran sungai-Mu. bas berngi enda, mari ertoto kita, sipebulat ukurta, ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, berekenNdu denga kesempaten man kami guna ndengkehken firmanNdu. Aminna pe situasi i bas paksa enda, la kami banci kerina anak-anakNdu ras-ras pulung bage semalna. Tapi Bapa, aminna pe kami pedauh kerina, ate kami tetap ertedeh ate nandangi kata kebenarenNdu si buat kami bas AlkitabNdu nari. E maka Bapa, ntisik nari ate kami ngorati kataNdu. Kam Bapa si masu-masu, kemahenNdu si enggo ipercayaken guna nehken kataNdu i bas berngi enda. Gelah banci pe Bapa ia ngasup nuriken kata kebenarenNdu sentudu ras peratenNdu saja. Man kerina kami anak-anakNdu pe si ndengkehkenca firmanNdu enda, Tuhan. E pe Kam si mbuka pusuh peraten kami, gelah kami pe kerina ngasup megiken, bage pe ngasup ngangkai kataNdu si ibegiken kami i bas berngi enda. Bujur Tuhan, alemindu kerina salah dosa kami, gelah kami tetap metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna bas Kam nari saja. Aloken ras sempurnaken toto kami enda, Tuhan, sebab reh kami ertoto erkiteken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Syalom man banta kerina, terkhusus anak-anak kami Permata, bujur ninta man Tuhan, berekenNa denga kesempaten man banta guna tetap megiken firman kebenaran i bas Dibata nari sebagai alat ntah pe modal i bas kita ndalani kegeluhenta. Sope kita megiken renungenta, mari sibegiken lebe firman Tuhan, ibuat i bas Kejadin 4 ayat 1 seh 16. Bagenda kata Dibata. Kain ras Abil. Kenca bage ersada kula Adam ras ndeharana. E maka mehuli kula ndeharana ndai, ipupusna sekalak anak dilaki. E maka nina, "Arah penampat Tuhan enggo kudat sada anak dilaki," e maka ibahanna gelarna Kain. Kenca si e tubuh ka Abil agi Kain. Abil jadi permakan biri-biri, tapi Kain jadi perjuma. Kenca piga-piga dekah ipersembahken Kain man Tuhan sada bagin ulih jumana. Abil pe bage ka. E maka igelehna anak biri-biri si pemenana tubuh, jenari ipersembahkenna bagin-bagin si mehulina man Tuhan. Ngenan ate Tuhan man Abil ras persembahenna, tapi Kain ras persembahenna la ialoken Tuhan. E maka merawa ia, jungut-jungut ayona perban nembehna atena. Nina Tuhan man Kain, "Engkai maka kam merawa? Engkai kam jungut-jungut? Adi mehuli perbahanenndu, tentu cirem kam. Tapi erkiteken perbahanndu jahat, dosa ngerimrim i lebe-lebe pintun, ikuasaina atena kam, tapi kam arus naluken ia." Nina Kain man seninana Abil, "Ota ku juma kita." Sehkenca i juma erkusur Kain ngelawan Abil, jenari ibunuhna. Isungkun Tuhan Kain nina, "I ja agindu si Abil?" Nina Kain erjabap, "La kueteh. Aku kin si njagai agingku?" Nina Tuhan ka, "Engkai maka bage jahatna perbahanenndu? Dareh agindu serko man bangku i bas taneh nari. Kena sumpah kam, janah lanai banci iperjumaindu taneh enda. Enggo litap taneh enda erkite-kiteken dareh seninandu. Tempa-tempa nganga ia ngaloken dareh seninandu sanga ia ibunuhndu. Adi iperjumaindu taneh e, kai pe la lit ulihna, janah kam jadi kalak si mapa-mapa i babo doni enda." Nina Kain man Tuhan, "La aku ngasup maba ukumen si bage beratna. IpelusNdu aku i bas taneh enda nari, ndauh i bas ade-adepenndu nari. Aku jadi kalak perlajang i babo doni enda, janah adi jumpa aku ras kalak, la banci lang ibunuhna aku." Tapi erjabap Tuhan nina, "Labo, adi ibunuh kalak kam, pitu kalak ibunuh jadi balasenna." E maka ibahan Tuhan tanda i bas Kain, gelah adi jumpa gia ia ras kalak si deban, la ia ibunuhna. Lawes Kain i bas adep-adepen Tuhan nari, jenari ringan ia i negeri Nod arah timur Eden. Ya, seh jenda pengogenta i bas firman Tuhan, bas kitab Perjanjian Si Ndekah. Jadi, sekali nari, syalom man banta kerina. Tek kami man kam kerina anak kami, Permata, senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tetap ermeriah ukur. Pengarapen kita tetap semangat i bas ngadapi situasi si bagenda, terlebih i bas musibah pandemi COVID-19. Sieteh makana enda labo kita ngenca ngadapi perbeben si bagenda rupa, tapi kerina doni. Mungkin pakar-pakar, kerina ahli-ahli tidak menduga mungkin sebelumnya bahwa ada pernah suatu musibah si sangat luar biasa si nerpa doni enda. Jadi memang enda sada perhatian si khusus man banta gereja. Jadi pengarapen kita, aminna pe kita i bas rumahta masing-masing, i bas ndekehken Kata Dibata enda, tetaplah sitanamken bas pusuhta bahwa i bas kita megiken renungen enda, kita bersatu dalam Kristus. Jadi temata si seh man banta i bas berngi enda, emkap, kubereken bagin si ngena ate Tuhan. Ya, jadi kubereken bagin si ngena ate Tuhan. Jadi adi siterjemahken ku bahasa Indonesia, itu adalah persembahan yang berkenan di mata Tuhan, ya, yang memang diharapkan, yang diinginkan oleh Tuhan. Jadi tema enda berkaitan i bas kita memang i bas tahun gerejata, i bas bulan-bulan enda, i bas bagin kerja rani. Ya, jadi pertama lebe si penting akap kami, bahwa kita sekalak Kristen, terutama umat GBKP, lit piga-piga persembahan si wajib. Persembahan-persembahan si wajib si lakoken kita i bas kegiatan gerejata, tapi i bas tahun gerejata. Enda si pemena, emkap persembahan i bas kita ngikuti kebaktian Minggu. Enda ilakoken tiap minggu. Ya. Si peduaken, persembahan si nilakoken kita emkap tergelar setiap bulan, gelarna emkap persembahan persepuluhan. Jadi persembahan si peteluken emkap persembahan i bas kebaktin pekan-pekan, baik pekan doa, pekan keluarga, bage pe pekan penatalayanen. Enda silakoken kita telu kali i bas sada tahun. Persembahan si terakhir emkap persembahan i bas kerja rani. Jadi enda silakoken kita i bas setahun sekali. Jadi engkai makana GBKP banyak pertanyaan, kok GBKP banyak kali persembahannya, untuk apa sih? Terutama mungkin kerja rani enda melala si komplain. Kerja rani ini kayaknya motivasinya murni untuk mengumpulkan uang. Tapi untuk membangkitkan tah membangun iman jemaat, itu maknanya hilang katanya. Ya, jadi memang penungkunen si bagenda selaku kita manusia memang wajar. Ya. Tapi adi ngerana kita kerna dasar, landasen, kenapa sih orang Kristen itu harus ambil bagian dari persembahan? Enda dua. Ya, secara Alkitab ini dua ia landasan kita kenapa harus memang ambil bagian dalam persembahan. Si pemena enda nggak tujuan persembahan, adi si nin bas Perjanjian Lama, engka untuk penebusan dosa. Ya. Engkai, engka karena manusia pertama, Adam ras Hawa, dia udah berbuat dosa, melanggar firman Tuhan. Ya, maka perintah Dibata, "O Adam ras Hawa, ngali kesusurenndu pagi kam harus erban persembahan-persembahan tutungen untuk keselamatenndu, untuk penghapusan dosa." Ya, jadi enda kaiten si berkaitan arah ogen tandai kari, i bas Kejadian, ya, anak Adam ras Hawa, Kain ras Abel. Jadi reh kita gundari i bas Perjanjian Baru, ya, enda motivasi landasan kita wajib ntah pe harus ikut bagian dalam persembahan-persembahan dalam kegiatan gereja, ini karena tanda bersyukur. Ya, jadi jenda beda. Adi mbarenda, ya, engkai makana harus kita iperintahken Dibata ikut dalam memberikan persembahan? Ya, karena memang kita manusia yang berdosa. Tapi reh Tuhanta Yesus Kristus, ya, Dia mempertaruhkan nyawana, mate Ia bas kayu silang, je enggo babana dosanta ndai. Jadi kita lanai lit persembahan daging si sesuai ras i bas kai si tersurat i bas Perjanjian Lama. Jadi gundari kewajibenta karena kita bersyukur, karena kehidupan kita udah memang dibayar oleh Tuhan. Jadi pengatakan bujur karena kita bersyukur. Tanda syukur kita lah makanya kita setiap saat harus sebisa mungkin, apapun talenta, apapun yang ada pada diri kita harus kita persembahkan. Jadi, memang secara manusia pe, adi sipikirken, ya, setiap kehidupan, setiap kegeluhen, enda kita harus memang saling membantu, ya. Ya, saya tahu anak-anak Permata ini kan, ya, orang-orang cerdas, ya. Secara teori, ya, kami yakin kalian ini lebih cerdas dari kami. Mungkin referensi pun udah banyak sekali mungkin dibaca, ya, mungkin dapat dari teman dalam diskusi, dalam kuliah, mungkin dalam pekerjaan, ya. Ya, tapi dalam hal ini, seperti yang kami bilang tadi, ya, kita manusia merupakan makhluk sosial yang diciptakan. Ya, arti makhluk sosial itu dia tidak bisa hidup sendiri. Ya, tidak bisa hidup sendiri. Dan manusia itu harus saling ketergantungan. Ya, sebagai contoh, mungkin dalam rumah tangga lah. Ya, kita ada dua atau tiga anak orang tua kita. Coba kita hidup sendiri-sendiri, tidak saling membantu. Ya, ya, nggak mungkin bisa tuntas. Mungkin anak paling tua, mungkin tugas sehari-harinya disuruh orang tua nyuci pakaian, ya. Kalau anak nomor 2 mungkin nyuci piring, yang nomor 3 mungkin, ya, untuk kebersihan rumah dan halaman, ya. Tapi ada pasti, ya, dalam pekerjaan yang sederhana itu kita butuh bantuan saudara kita itu. Dan bantuan itu adalah persembahan. Jadi, Tuhan pun sudah bisa menilai kita dalam proses kehidupan kita, ya. Itu makanya di sini, ya, sangat bagus, ya. Karena apa? Dalam Alkitab pun sampai Perjanjian Baru itu Abel ini sangat diagungkan. Dialah katanya talenta, ya, tokoh teladan dalam memberikan persembahan yang luar biasa kepada Tuhan. Ya, jadi kita berbicara ke firman Tuhan. Jadi sangat banyak pertanyaan. Aku sendiri sangat dalam semenjak pengurus Permata, ya, memberikan waktu kepada saya untuk membawa renungan pada PA kita malam hari ini. Ini kalau kita baca tentang tema ini, ini sangat sederhana. Tapi kalau saya belajar untuk mengupasnya itu sangat susah. Ya. Dan saya baca juga kejadian sebelumnya, ya, dengan kejadian yang tertulis dalam firman Tuhan kejadian sesudahnya, ya, itu saya lihat sebenarnya kalau secara kalimat yang tegas, itu sebenarnya tidak ada alasan kenapa sih istilahnya Tuhan menolak persembahan dari Kain, sedangkan Dia menerima persembahan dari Abel. Soalnya kalau kita baca tadi, ya, itu barengannya mereka memberikan persembahan, ya. Kain pun sama dengan istilah zaman sekarang, ya, kerja rani. Kalau rani itu, kalau kita berbicara, pasti hasil tanam-tanaman. Kalau bahasa Karo yang benar seperti itu, ya. Nggak ada istilahnya dibilang kerja rani itu contohnya ku peternakan, ntah la lit kambingta, lit manukta, ntah lit umpamana, ya, kolam ikanta, adi bahasa Karo si buat kari bas kamus bahasa Karo, kai erti rani, itu panen. Yang dipanen itu pada umumnya hasil pertanian. Ya, jadi hasil pertanian e siapai? Em si profesi si Kain. Tapi engkai makana Dibata la mengaloken persembahanna? Sedangkan Abel itu Tuhan berkenan menerima persembahan dari Abel. Jadi saya pun seperti yang saya bilang tadi, belajar mengkupas dari beberapa referensi. Sebenarnya bukan bentuk persembahannya. Jadi bukan bentuk persembahan itu. Jadi bukan karena istilahnya Kain memberikan gandum, ya, Abel memberikan darah domba beserta lemaknya, ya, persembahan Abel yang diterima. Jadi bukan karena bentuk. Ya, ternyata kalau kita kupas itu karena memang Tuhan sebelum dia memberikan persembahan, Tuhan udah tahu isi hatinya. Jadi maka kita pe kadang seperti yang kita bilang tadi, ada empat persembahan-persembahan yang mendasar untuk tujuannya apa? Ya, untuk sebagai membantu program-program gereja, ya, seperti kebaktian minggu, ya. Bukan masalah besarnya uang yang kita kasih, ya. Bukan masalah besarnya, bukan, tapi karena hati kita. Ya, jadi mungkin kita pun sering, ya, diingatkan bahwa kalau kita ngikutin kebaktian minggu, katanya kalau hari Minggu, ya, dari hari Sabtu itu sebenarnya udah kita persiapkan, ya, persembahan kita. Kita mau ngasih berapa? 5.000 kah? 10.000 kah? 20 ataupun 50.000? Dan kita pilih dari dompet kita itu memang uang yang paling bagus. Ya, tapi kenyataannya nggak tahu lah, ya. Saya yakin anak-anak Permata sekarang mungkin, ya, lebih rapi lah cara dalam berhidup, ya, daripada kami orang tua, ya. Tapi, ya, banyak sekali kita temukan kadang, terutama kami, ya, protodiaken, kalau setelah selesai kebaktian, menghitung kolekte nina bas uang persikapen, ya, banyak uang itu kadang koyak, ya. Pada umumnya itu tadi, karena mungkin ngasih persembahan 2.000, dibikinlah lipatannya sampai 20.000 kali juga. Akhirnya apa? Pas kita buka itu tidak berguna. Ya. Tuhan itu bukan melihat nilainya, Dia melihat manfaatnya. Ini bermanfaat enggak? Ya, ketulusan hati. Ya, jadi di sini pun kalau kita berbicara, kenapa persembahan Kain dan Abel itu berbeda, ya, Kain tidak diterima, ya, karena memang Tuhan melihat memang persiapan dirinya mungkin dalam persembahan pun kurang. Dan setelah Tuhan bertanya pun dia berusaha membohongi dirinya, menyangkal sesuatu. Ya. Jadi ini pun penting, ya. Kadang di keluarga pun suka seperti itu, ya. Mungkin kita nggak sengaja, mungkin istilahnya, ya, entah make uang saudara kita, orang tua gitu kan. Karena tahu mungkin orang tua ini udah agak pikun-pikun, uangnya berserakan di mana-mana. Ya, kita pun sebenarnya nggak sengaja ngerjain orang tua gitu. Kita pun mungkin buru-buru pingin jajan, ngambil aja. Tau-taunya pas sore hari nanya orang tua, "Iya, perasaan aku ndai. Ini kan ada sen kutempa je," nina. Kita masih bagus ingatan kita, malahan kita, "Ih, aku masih saya mah," ninta ka. Jadi, inilah contoh-contoh istilahnya yang tidak diinginkan Tuhan, ya. Ya, tapi memang kalau orang yang berbuat itu, berbuat baik itu pasti banyak pengorbanan, ya. Jadi dalam hal ini ya marilah kita semua ambil bagian dalam setiap persembahan, ya, biarpun tadi kita dibawa dalam momen kerja rani, ya, memang kerja rani ini untuk bulan ini mungkin tertunda, ya. Jadi jangan juga itu jadi persoalan, ya. Jadi kadang di kita ini masih suka iseng mempermasalahkan secara, ya, hal-hal yang nggak penting lah, ya. Ada yang bilang kadang, ya, kalau belum sidang ngawan, ya, kerja rani nggak boleh. Ya, itu sebenarnya, itu kan teknis jadwal aja itu. Kadang sekolah pun sering jadi gitu kan. Mata pelajaran pertama, umpamanya, ya, mungkin jadwalnya tadi bahasa Inggris. Ya, berhalangan guru bahasa Inggrisnya. Kan bisa naik yang mata pelajaran yang kedua. Mungkin tadi bahasa Indonesia, ya, guru bahasa Indonesianya dulu. Itu kan nggak jadi masalah. Yang penting kan kita ambil hikmahnya. Jadi di sini ya, apa bentuk persembahan sekarang? Ya, bentuk persembahan sekarang seperti yang Tuhan inginkan itu ya bukan bendanya ya. Tapi kalau kerja rani katanya ya itulah, ada istilah si gundari, persembahan kerja rani enda ulih latih nina. Jadi secara umum. Jadi ulih latih enda ya kai kin profesita. Ada supir angkot kin mungkin orang tuata ya. Ya, mulih ia, lanai kin man kiran istilahna gua setoran, ntah dagang, mungkin ya ntah pegawai, ya profesi yang lain lah. Jadi sekarang jadi pertanyaan untuk kami anak-anak Permata gimana, Pertua? Ya, kami ini kan masih banyak yang sekolah, dari mana kami bisa ngambil bagian? Jadi kami ini kan jadi penonton lah. Ya bukan kayak gitu. Ya. Anak-anak Permata yang udah mungkin bekerja, ya dia menyisihkan hasil jerih payahnya. Kalau zaman sekarang kan ya, kalau kita kerja pasti imbalannya uang, ya jadi itulah kita persembahkan. Jadi kalau anak-anak yang Permata yang masih sekolah dalam studi, ya hatilah, mari hati kita persembahkan. Ya contohnya, ya minimal kita nggak bersungut-sungut lah. Ada program gereja, oh kerja rani kari bulan si reh, kita enggo normal, ntah pe enggo ya COVID pandemi enggo teratasi, enggo banci kita bage sebelum-sebelumna beribadah, makana silakoken bagi kerja ranita, ya siban bage tahun si mbarenda, ya sibaba amplop saja. Ya. Jadi kalau anak Permata kalau tidak bisa ambil bagian dalam memberikan persembahan berbentuk amplop yang isinya uang, ya minimal ambil bagian dalam mungkin kepanitiaan, ya, ataupun minimal dalam doa, ya, ataupun mungkin memberikan persembahan dengan mengingatkan orang tua kita, itu sangat luar biasa. Ya. Kadang banyak kami orang tua ini kadang lupa, dan mungkin kadang disengajakan lupa gitu. Tapi kalau anak sendiri mengingatkan, itu sangat luar biasa. Kalau saya pun kalau di rumah seperti itu. Ya, kalau antara kami kadang dengan Nora ngomong, ya itu kadang ya bisa kadang dianggap candaan lah. Tapi kalau anak-anak di rumah ngomong, ya apalagi berkaitan dengan firman Tuhan, ya itu saya sangat takut untuk menyangkalnya. Ya, sama dengan kali ini kan, mungkin ya dalam mengaturkan online ini pun kami yakin ya semua pengurus pasti banyak-banyak tipe ya. Jadi tapi kita harus positive thinking ya. Mungkin cuma ngomel aja kan, ya udah anggap aja lah radio ceda-ceda yang mungkin sebagai apa ya, sebagai penghibur biar nggak sunyi kali gitu kan. Karena di tempat sunyi ini pun kan ya kalau secara ilmu kejiwaan nggak bagus. Jadi kalau ada teman kita ribut-ribut aja kerjanya nggak apa-apa. Ada yang betah, ya syukur, apa talentanya itulah kita manfaatkan. Jadi kita mengharapkan man banta kerina, ya marilah ya, marilah kita ambil bagian dalam persembahan ya yang kudus, yang benar, yang diinginkan oleh Tuhan. Ya. Jadi bukan cuman persembahan kita itu pintunya ke dalam gedung gereja kita, enggak. Ya. Yang paling penting dalam sehari-hari. Ya. Di mana dalam Jakobus jelas ya, iman tanpa perbuatan itu ya, itu mustahil. Jadi marilah ya, dalam kehidupan, terutama anak-anak kami Permata ya, dalam bergaul, dalam berbicara, ya, jadi contohlah ya, soalnya generasi penerus ini generasi emas ya, kalian ini anak yang paling berharga ya, anak-anak Tuhan yang paling berharga, dan kami pun orang tua ya sangat mengharapkan kalianlah yang jadi ya pembaharu ya, reformis gereja kita, supaya apa selama ini yang ada kurang dalam mungkin pengaturan gereja kita ya bisa nanti ke depannya lebih baik ya. Kenapa? Karena anak-anak kami Permata memang jadi pionnya, jadi pionernya ya. Jadi mungkin itu yang bisa kita dengarkan ya dalam renungan kita, dalam PA kita pada malam hari ini ya. Jangan takut memberi ya, karena memang Tuhan memang mudah mengaminkan, banyak memberi pasti lebih banyak lagi yang kita dapat dari Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, malem meriah ukur kami Tuhan, i bas waktu kentisik ndai, berendu kesempaten man kami guna ndengkehken katandu. Tetap Bapa, pengasupndu kami makeken katandu enda, terlebih i bas kami ndalani kegeluhen kami, ngasup kami tetap mereken persembahen si ngena ate Tuhan. La kami meros Bapa, la kami bersungut-sungut, tapi setiap kebaikan-kebaikan, perbuatan-perbuatan si berbentuk persembahan untuk kemuliaan Tuhan, kami makekenca bas pusuh kami i bas kondisi ketulusen bage pe ermeriah ukur. Bujur Tuhan, kami ertoto man bandu, erkiteken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Terima kasih buat pertua yang sudah menyampaikan firman Tuhan yang luar biasa pada hari ini. Semoga firman Tuhan yang boleh kita dengar barusan dapat menjadi berkat bagi kita semua dan juga dapat kita pakai di kehidupan kita sehari-hari. Saat ini kita akan mengumpulkan persembahan kita. Firman Tuhan berkata dari Mazmur 4 ayat 6, "Persembahkanlah korban yang benar dan percayalah kepada Tuhan." Kita berikan persembahan yang harum dan berkenan kepada Tuhan. Kita angkat pujian kita, Babalah Persembahan si Meriah. Ya, mari sebenarnya sepuluh kurta, seh kita i bas doa persembahen, bage pe doa syafaat i bas berngi enda. Sepuluh kurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ernolih-nolih kami ngataken bujur ku adapenndu Tuhan, erkiteken seh bas paksa enda pe Pusuh kami ngejapken kemalemen ate. Tek kami Bapa, Tuhan hadir, tetap nemani ras masu-masu kami. Bapa si di Surga, i bas waktu kentisik ndai, enggo ka ipepulung kami persembahen kami man Tuhan. Mindo kami Bapa, pasu-pasuNdu persembahen kami si pepulung kami enda, gelah banci pe enda erguna i bas ngaturken perdalanen pelayanen gerejaNdu, terlebih i bas pelayanen anak-anakNdu Permata i bas GBKP enda. Si enda ngasup kami mereken persembahen man baNdu Tuhan, erkiteken kami pe ngejapken kerina si lit i bas kami enda. Rejeki si lit bas kami Tuhan, rehna i bas Kam nari. E maka mindo kami tetap, rejeki si tading denga bas kami pe Tuhan, Kam si masu-masusa, janah ajarindu kami tetap ngasup makekenca sentudu ras peratenNdu saja. Bapa si di Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna bangsa ras negara kami enda. Bage pe mungkin kerina anak-anakNdu si lit i bas doni enda Bapa, si paksa enda ngalami musibah pandemi Corona COVID-19, seh ngasa gundari Bapa. Langa ise pe kami manusia ndatken tambar guna banci ngelawan penakit enda. Tek kami Bapa i bas perkuah ateNdu, Kam ngasup nuduhken tambar man kerina pakar-pakar si memang bidangi obat-obaten i bas doni enda bage pe i bas negara kami enda. Tek kami Bapa, musibah enda pe lit rencanaNdu terhulin man kami kerina, janah ngasup kami kerina anak-anakNdu ngadapi si enda la bene kiniteken kami kerna musibah enda. Aminna pe bage Bapa mindo kami man pemerintahen kami bas negara kami enda, pemerintahen tertinggi presiden bage pe terus kerina ku pemerintahen si terendah, bage pe bagian-bagian si terlibat i bas ngaturken negara kami enda. Kam Bapa tetap si masu-masu ia, berendu kepentaren ras gegeh man bana Tuhan, gelah ia pe tetap ngasup ndalanken si ngena bage atendu i bas ndalanken tah pe ngaturken kerina rakyat i bas bangsa kami enda. Terlebih, ertoto kami man kerina pelayan-pelayan kesehatan si ngerawat ras si ngobati kerina korban penakit COVID-19 enda Tuhan. Kam Bapa si mereken semangat man bana. Kam Bapa si mereken kesehatan, Kam si ningkatken daya tubuhna Tuhan, gelah ia pe tetap ngasup mereken pelayanen si mehuli man kerina anak-anakNdu si irawat kerna COVID-19 enda. Bapa si di Surga, man kerina pelayan-pelayan gerejaNdu pe Tuhan, secara sinodal, mulai Moderamen, Klasis bage pe runggun kami terus ku perdiaken, pengurus PJJ, bage pe man kerina pengurus-pengurus pelayan kategorial, mulai tertinggi secara pusat bage pe terus ku sektor. Enda pe Bapa, Kam tetap si mereken kesehatan, Kam mereken semangat, Kam tetap si nambah-nambahi kinitekenna. Aminna pe i bas situasi bagenda, la ia mobah ukurna, la ia putus semangat i bas nerusken pelayanen-pelayanen si enggo ampekenndu man bana Tuhan. Tek kami arah si enda, kerina kami anak-anakndu, terlebih kerina pelayan-pelayan i bas gerejandu, banci ngelakoken pelayanenna sentudu ras peratenndu saja. Bapa si di Surga, ertoto ka kami secara khusus man anak-anak kami, Permata si ja pe ringan, terlebih man pengurus Permata secara runggun sektor i bas runggun kami enda pe. I bas ia tetap nehken kesaksin pelayanenna, aminna pe selama enda ras-ras kami pulung, tapi paksa enda la banci kami ras pulung i bas ndekehken katandu. Tapi i bas perkuah atendu, i bas pengajarindu, kerina pengurus Permata kami ndatken ide i bas ngelakoken teknologi kebaktin PA secara online. Kam ersimurih man kerina anak-anak kami enda, Tuhan. Gelah arah pemeteh si lit ibereken Tuhan man bana pe banci ipakekenna sentudu ras peratendu saja, terlebih erguna man kami kerina. Secara khusus Bapa mindo kami, Kam si mereken kesehaten man kerina anak-anak kami Permata. Gelah banci arah kesehaten si berekenndu ia tetap ngasup ndalanken kerina tugas-tugas kegeluhenna, terlebih i bas pendahinna, enda pe Kam si masu-masusa, gelah tetap ia ngasup mereken pelayanen si mehuli i bas dahinna masing-masing. Si sekolah ras kuliah pe Tuhan, enda pe Bapa, Kam tetap si mereken pengajaren si mbaru man bana. Kam si mereken pengangkan si mbaru, gelah bas ia pe ndalani persekolahen ras perkuliahenna pe banci tetap ia semangat ndalanisa sentudu ras peratenndu saja. Mungkin lit piga-piga anak-anak kami si berdampak korona enda i bas pendahinna. Enda pe Bapa, Kam mereken penghiburen ras semangat man bana. Tek kami Bapa, lit man Kam kami mindo, pasti lit serpang pulah i bas paksana si terulin si berekenndu man anak-anak kami si mungkin putus kerja akibat dampak korona enda. Bapa si ni Surga, adi lit pe anak-anak kami si kurang sehat, enda pe Kam Bapa si ngurapisa, tek kami Bapa, kerina anak-anak kami Permata, si ja pe ringan i bas paksa enda, banci ndatken kesehatan si tuhu-tuhu si rehna bas Kam nari saja. Man kerina orang tua kami pe, si ja pe ringan, si gua pe dampar kegeluhenna, enda pe endesken kami man Tuhan. Berendu kesehaten Bapa, gelah arah kesehaten si berekenndu pe, banci tetap kerina orang tua kami ndatken gegeh si mbaru, guna banci tetap ngaloken pendahinna, bage pe usaha-usaha si lit i bas tengah jabu orang tua kami enda. Janah tek kami Bapa, i bas perkuah atendu, i bas pemasu-masundu, kerina orang tua kami pe banci ndatken rejeki si simpar si rehna bas Kam nari saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe mindo kami, Kam si masu-masu persiapen PA Permata kami secara online i bas minggu si reh enda Bapa. Gelah banci pe kerina si muat bagin anak-anak kami pengurus Permata i bas nyiapken PA online enda, banci kari ia mempersiapken alu mehuli, i bas paksana pe banci ka kari ilakoken syuting online. Begiken renungenndu i bas PA Permata enda banci erdalan alu mehuli. Bapa si ni Surga, enda me toto sembah kami, janah tetap kami mindo pengalemi dosa i bas Kam nari, gelah kami tetap metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna bas Kam nari saja. Aloken ras sempurnakenndu toto kami enda Tuhan, sebab reh kami ertoto erkiteken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Teman-teman, kita akan memasuki komitmen kita. Kita mau memberikan yang terbaik buat Tuhan kita. Kita mau bersyukur buat segala yang telah Tuhan berikan kepada kita, buat nafas kehidupan, buat kesehatan, begitupun dengan kekuatan yang Tuhan berikan kepada kita dalam menjalankan keseharian kita di masa pandemi ini. Dan biarpun kita tetap semangat dalam memuji nama Tuhan. Mari kita nyatakan komitmen kita, kita bernyanyi, "Meriahlah Ukurta, Mujikenca." Tuhan si niajarken Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kerajanNdu, seh min perintahndu i bas doni bagi si i Surga. Bereken man kami nakan si bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi salah kalak kami. Ola min baba kami ku bas percobaan, tapi alemilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bapa, terima kasih. Terima kasih buat teman-teman Permata yang sudah mengikuti PA online kita. Tetap jaga kesehatan buat teman-teman dan tetap semangat dalam mengikuti PA kita selanjutnya. Sampai jumpa di PA kita minggu depan. Bujur ras mejuah-juah. Shalom. Dibata si masu-masu kita kerina. La payo kerina banci roba. Adi Dibata